Yaranywa sapora, aranywa ubugoro, aranywa nimba ari bangi, nimba ari babita urumogi. Ari Basha umuyisilamu? Ari umwisilamu nyene, akwiriye uwisilamu. None ivyo biremewe? Basha, wapi. Nadia. Mpore. Naciye mu byinshi. Mpore, mpore. Basha, agashaka kunca inyuma ngo ndamuhe inyuma, ngo imbere wapi. Basha, bikandengera. Nkavuga none no kwitahe. Basha, ngahera. Basha, abapolisi nabo ngo turi ngaha, ngo tuzogufasha. Abapolisi muri ico gihe, nico nagira nshikeko, muri ico gihe ntiwatabaje? Mbega abantu witabaje bagufashije iki? Bambarira ngo none ngo nuri umuzima, ngo none ngo ihangane. Ngo ihangane. Ngo niko ngo zubakwa. None niko zubakwa, ngo none aza uko nyoko wawe ntacyo yarabonye. Ari igihe kimwe ari umubosi yanguye muri Asiatique, anjyana muri ndoze muri miriware. Kumbe muri miriware hari hoteli. Byose nari ndabizi ko hari hoteli. Wari wagiye kumusega? Arambara, nsanga ahantu kanaka, tora taxi unsange ahantu kanaka, niyo ndakurindiriye. Gusa ndagenda kweri, ndamubona ko ari umubosi kwe, basha, yiyemera. Ambara rero, aha utora bibiri: kuryamana na jewe, ndaguha umukera, ndaguha iparasera, ndaguha inzu, ndaguha n'amahera wokora, kandi nuzofa usega, uzoca uba umubosi. Aramba inzoga ngo nywe inzoga. Ndabaje kuva mvuka sindanywa inzoga. Ngo inywa nta na kimwe unakuvangiye na coca. Basha, numva coca, ndavuga reka nywe. Basha, ndanywa, mbejeje Wari kunywa. unashonje kuko wari wagiye gusega. Basha, nari nashonje kwe. Basha, ingene yanjanye mu cyumba. Navyo wamenye? Sinabimenye nibyo yashizeko. Sinabimenye. Umusanzu warafashwe ku ngufu. Warashoboye kwikingira hoho nyuma yaho? Basha, mu Baragukingiye. gitondo mvyose nasanze yasize iraki zitatu. Abakunzi ba Mpijambo TV, ndongeye kubaha ikaze mu biganiro. Ni Nadia Ininahazwe. Uno munsi kandi ndi kumwe n'umutumire mudamu. Reka tutaravuga byinshi, mbanze ndamuha ikaze kwanza mu kiganiro. Karibu, kaze. Ego, merci. Wobaza ukatwidondora imbere yuko tuganira. Nitwa Zawadi Uwimana. Nsanzwe mba mu Buterere bwa kabiri. Nimero ntibarashira kuri nimero. Ariko ndi umumama. Mfise abana. Bangahe? Umugabo yarandaye kubera naciye ngwara. Azanyibuse gusa akaza kushira ibyanshiramo, ngaca agenda. Ariko je kubera ndamwihanganira, kubera nzi yuko ari umugabo wanje, nakuvuga yuko nkono ngo yankoze ntibishoboka. Ariko je ndamushira kuko bishoboka. Yagejeje kunshira imbahanyi agaca acomoka. Nzosubira kumubona umwana yakuze, tuvuge niko akamere kiwe. Mama Zawadi, uvuze ngo ufise abana, uri umuvyeyi. Ufise abana bangahe gushika uno munsi? Mfise abana indwi. Batandatu nibo bari mu isi, uwindwi arapfuye. Mpore. Ko- Umugabo waruvuze ngo yaragutaye? Ntego, yarandaye n'abana batandatu ubu. Kubera iki? Avuga ko yagutaye kubera? Kubera mugaye izosi, nguma njugumira ngo nakunda ashobora kubana n'umugore w'ikimuga. Umurondere ukomeye. Jewe ikimuga arekane na jewe, kubera ngo abana bose tuzovyarana bose bazoba ibimuga. Dusubire inyuma gato, mama Zawadi. Ego. Ubwo bumuga bwagufashe ryari? Wamfashe mfise imbanyi y'umwana wanje wa kane. Wa kane? Yego. Kuva ico gihe mwaciye mutangura kubana nabi n'umugabo? Twatanguye kubana nabi gose. Hari igihe yamika muri toilette, muri douche. Hari igihe yankubita ama ceintures. Hari igihe tuvuge amfata nabi gusa, kubera nawe ukane ndaba tuvuge nde urugo rwanje n'abana banje bose ndabate. Ariko je nguma nihangana, kubera nta muvyeyi otaba abana yavyaye. Ariko umugabo akandi akagenda mu bandi, tuvuge akaheza ibyo akeneye akagaruka. Yego. Ubu uri kumwe n'abana gusa? Ndi kumwe n'abana jenyene. Umugabo yaragiye? Yaragiye, yarahise. None ucubaho gutega, mama Zawadi? Urumva mbaho kubera abagenzi n'inshuti, kubera na mama wanje nawe n'ikimuga. Agendana ubumuga? Agendana ubumuga. N'ikimuga cya cyane rwose. Afise ubumuga bumeze gute? Agenda agaramye uku, uvuge kugira akurabe bakatora igiti ashire mu kanwa, niwe akuraba neza. Ariko uku nyene ntushobora kubimenya yuko afise problème. Nawe nyene vyamufashe mu nyuma canke yarabikuranye? Jewe nakuze ndamubona uko nyene. Kera igihe c'ingwano yandadaye, yarakambakamba. Ico gihe twavuye ngaha mu Burundi, turajabuka muri Kongo, turi kumwe na mama. Jewe mfise abana babiri barumuna banje. Papa yadutaye, aravuga amenyane na nyoko wanyu. Jewe Kandi afise ubumuga? Kandi afise ubumuga. Menyane na nyoko wanyu, jewe sinojana namwebwe, nzo kwijana jenyene. Paka murumuna wanje amukurikiye papa, papa aramukubita umugere. Je ndatora murumuna wanje, ndamushira ku mugongo. Nari mfise isifuriya y'ibiharage, tuvuge iriko irasha. Nari ndayifise mu mutwe n'abana babiri. Ico gihe nari nkomeye, sinari meze nguko. Wari ukomeye, mama niwe yari afise ubumuga? Mama niwe yari afise ubumuga. Rero uko tukaba turajya muri Kongo, turicara muri Kongo, abandi bana barafira muri Kongo. Basi tuguma ngaho, turagenda muri Tanzania, ahantu bita Ikigoma. Turatangura ubuzima na mama, ubuzima nabi nabi nyene. Urazi ko ufise ikimuga, hariho abantu bakora nabi bakagutuka. Uriko urasegereza rero, bashe bakubona yuko ko urimbwa, basha sinzi. Basha turabandanya, turabayo muri Kigoma. Je ndiga, biranga kwiga kubera kubona ingene mama wanje ameze. Ubuzima. Ubuzima ngene bumeze. Ndavuga reka ndandaze, ndatangura kudandaza indagara mu Kigoma. Ndadandaza ipeterole. Basha ubuzima burabandanya uko. Basha, ndose umugabo rero, ndavuga bashe na Mana, rose umugabo, sinzi ko ndaza gusiga. Mpore, mpore mama Zawadi, mpore. Ndaronka umugabo, ndavuga umugabo usanga azomfasha, tuvuge ni famille yanje. Ariko umugabo yari yarahindutse. Mwahuriye Ikigoma, ni Umurundi? Twahuriye Kigoma, ni Murundi wagahanye. Mwahuriye mu buhungiro? Ego. Basi turagira mariage abamisirima. Tuva hariya turazino, turahunga, tuva hariya tuzino. Turarondera inzu yo gupanga, mama ararondera inzu, turapanga. Ya mugabo arambara ngo ngo tuzobana gute, ko uwo mukunda nyoko n'uwo mureka nyoko wawe tukajya kubana? Kubera ubwo bumuga. Naricara iwanje, ngajya kumuseriva mama, ngajya kumuraba mama, ariko bikangora kubera Mpore, mpore. Rero umugabo aragenda, arava ngaho, aragenda ahantu bita muri Dar es Salaam, agenda gukorerayo. Ndaronka umugabo w'Umukongomani yakora muri asere. Sinamuvuga izina. Nta kibazo, mpore. Iyo bamubwiza. Rero uwo mugabo arangunda nyene, ndabibona nyene ko angunda. N'uwundi? Uwundi. Baje aranzanira indya, arambe kila kintu cyose, turakundana kweri. Kumbe urya mugabo icyo ashaka, yarashaka tuvuge tuheze. Wari umaze kuvyara? Namaze kuvyara abana babiri. Tuvuge umugabo yari yansize mfise imbanyi y'ukwezi. Umwe wa mbere? Ah, ah, Ah. wa gatatu. Ah, umwana wa gatatu. Wa mugabo wa mbere yari yagutaye. Aragenda, niwe yatanguye rero ibyo nyene vyo kunsiga uko, akagenda akagaruka navyaye, akaza umbabarire ibiki iki Ntiwari n'ibiki. bwamugari ico gihe? Oya. Turicara, umugabo aravuga ngo kutanguye kujugumira izosi, none tosohoka gute, toja gute muri supermarket je na wewe, ko jewe ngora muri ase, nawe uri kimuga, nutojana? Uwo yakubwira uko yari umwe wa mbere? Uwundi wa Uwundi, kabiri. Uwundi wa kabiri akora muri ase. Rero ngumana n'iryambanye, kumbe mfise imbanye navyo nzi. Izo ziratangura rero gutangura, ngajya kwa muri hopitali hariya kwa Ntuzeya kwa Binagana. Biragana ambara ngo we na manere, genda wivuze kwanza amanere, urondere amarori hari uzo kwambara mu zuba n'ayandi uzo kwambara tuvuge mu bindi. Basha ndatangura aho ndadandaza amafondoti aho muri ville, abapolisi ngo kiti kiti kiti, igiti giti, baramfunga. Basha ndamererwa nabi rwose. Aho muri ville nadandaza imicungwe, hariya nduzeya, hariya kwa katikati hose nadandaza. Abantu bose baba bambona bakavuga iki kimuga ko kidandaza kandi afise umwana ku mugongo, none bizogenda gute? Ariko je nkihangana kubera ndabe yuko abana bazokura ntibakure mu mico mibi. Bamwe bariga aho kuri nduzeya kuri ambasade aho Y'abakongomani. Y'abakongomani, arabirukana kubera amahera. Ndavuga jewe nta bushobozi mfise bwo kubigisha ngaho, reka mwimukire kuri nduzeya hajya imbere hajya aho nyene muri ville. Bambara kaki. Abana barambara kaki, baragenda kw'ishuri, ariko barya abana kubera bari tuvuge kubera baramenyereye ibintu by'ikibosi, basha bakunda ndende kila munsi ndabaha amahera kugira baje kw'ishuri. Je ndabaha ishuri ni kiwanyu, je sinarize ngo ndayahetse kubera barumuna banje. Mwebwe nimushaka kwiga basi rero tubihebe, tubivemo. Je sinoshobora kubaronderera indya, shobore no kubarera no kubaha indya zishoboze. Ico gihe na wa mugabo agira kabiri nawe nyene yari yagutaye? Yari yandaye. Usigarana abana batatu? Abana batatu. Rero nicaye rero, basha, ngatangura gutagata. Rero urya mwana yakuze, afise imyaka 2 n'inusu, mbona umugabo araje. Wa wundi wa mbere. Basha. Se w'abana. N'ivarisi, yego, n'ibase ya bébé. Basha, ndaje kuraba ngo bébé wanje ko yavuse, basha. Ndavuga: "Urafise bébé ngaha?" Mva imbere ngo ya ngo tuzogenda no mu bashingandaye, ngo je ndazi ko nagusigiye imbanyi. Kumbe uzoga umusigira imbanyi, usigira Uca ugenda. Ico ugenda. Rero je ngume nteseka n'abana, wewe usharamye mu bandi bagore. Je navyo nshoboye. Kwanza je na wewe biraheze. Kwanza je nawe sindagukeneye, wewe ubikwawe na je mbikwanje. Basha, aravuga ngo ivyo utanguye, ngo rindira rero, ngo bashe n'umunsi nyene ngo nza nanyoye rero turabe yuko nugurura umuryango, nk'utuguriye umuryango, ngo nazaranye n'uwundi mushisi, kandi uno musi uryama hasi, je ndyamana n'uyu mushisi nazanye. Kandi uyu mushisi, basha, kuruta ubwiza. Basha, kwanza mva imbere aho rero isosi, basha, no kuhaguruka sinahaguruka. Nagumye ndyama, nari ndemvye rwose kubera kubura imiti, kubera kubura umuntu angurikirana. Basha, ngumuko mu nzu, basha, amasentire, amakofi, ibiki. Agukubita. Basha, ino hose mu mubiri ni kubera haheze tuvuge imyaka 3. Harakize. Basha, imyaka 3 kweli, na basha nani kofi yiwe jewe ndahajya kuva uyu uno munsi. Ni kuvuga haheze imyaka 3 mudasubiye kubona. Basha, imyaka 3 n'inusu. Kubera bébé ubu afise imyaka 3 n'inusu. Rero ryaremvye, ryagwaye, haguma kama amaraso, tuvuge ku mwanya. Basha, atabani ku mwanya atabani. Basha, arabandanya kunzanira abakobwa, abagore. Abazana muhira. Basha, bazana mu nzu nyene, mu cumba, bakagira vy'iwabo, bagaheza. Ari Ngakura, basha, ngakura amashuka, ngatora amashuka ngayashira mu mazi. Basha, narabandanye n'ubwo buzima gushikaho ndavuga: "Wapi, iki kintu, basha, je sinokwihanganira." Kubera bavuga ngo abaswahili ngo barongora n'abagore batandatu, nimba ari bane, nimba ari 10. Wowe wavyakira gute muri ico gihe? Basha, je sinavyakira neza kubera nari naguma niyumvira: none ko je ndi kimuga, none yazaniye ingorane z'ingwara, none je nzokwifatamo gute ko mfise abana? None barya abana ninde azoba, tuvuge, ninde azobarera? None ga mama Zawadi, umugabo wawe yoba yagutaye kubera ko ubaye ugize ubwo bumuga, canke ni kubera irya migenzo nyene idini ribemerera ko bashobora kurongora n'abagore Ni benshi? kubera ubumuga. Vyatanguye kwanka kubera ubumuga? Kubera ubumuga. Amaze kubona ugize ubumuga? Yego. More. Ko yaranywa sapora, aranywa ubugoro, aranywa nimba ari bangi, nimba bita urumogi. Ari Basha, umuyisilamu? Ari umwisilamu nyene, akwiriye uwisilamu. None ivyo biremewe? Basha, wapi. Nadia. Mpore. Naciye mu byinshi. Mpore, mpore. Basha, agashaka kunca inyuma ngo ndamuha inyuma, ngo imbere wapi. Basha, bikandengera. Nkavuga: "None no kwitahe?" Basha, ngahera. Basha, abapolisi nabo ngo turi ngaha, ngo tuzogufasha. Abapolisi muri ico gihe, nico nagira nshikeko, muri ico gihe ntiwatabaje? Mbega abantu witabaje bagufashije iki? Bambarira ngo none ngo nuri umuzima, ngo none ngo ihangane. Ngo ihangane. Ngo niko ngo zubakwa. None niko zubakwa, ngo none aza uko nyoko wawe ntacyo yarabonye. Ngo erega, ngo no ihangane, ngo bizohera, ngo ariye bizohera. Ariko guhera ntibihera, biraba bibandanya kurya nyene. Basha, umenga tuvuge bariko baramushiramo n'amaserumu kugira tuvuge ngo malariya iduhuge. Basha, urumogi akarunywa nyene, basha, basha, mwijoro hose hari igihe amasaha 8, hari igihe amasaha 9, hari igihe amasaha 10. Umurindiriye. Yaje, basha, ndamurindiriye kandi akambara basha, uryamye gusa, basha, n'igiti ndagushikirizako. Basha, yarafise ingoni, umenga iyo ngoni yo gukubita inka. Niyo yarafise mu nzu, ni ceinture. Yibagiye rya ngoni, yaratora i ceinture. Bashaka ngo wita mu ijoro hose, yo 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 yo, nyumba kumi akavuga ngo ha, ngo basha, ngo nta na kimwe aho, ngo agukure n'ijisho, ngo biragusha. Nyumba kumi. Nyumba kumi. Ni kuvuga ivyo vyose vyabaye abizi? Basha, bose barabizi, abantu bose tubana bose barabizi. Ariko bagaca bacamo jewe ngo wewe ngo nta na kimwe uzi, ngo aho rero ngo basi yagukubise. Ariko abana banje bakamurengera ko papa wawe, bagakubita amashido ngaho, bakamufunga ikamba, umugabo akaryama mu kamba. Ufise abana bakuze? Mfise abana bakuze, umwe afise 25, undi afise 21, undi afise imyaka 18, undi afise imyaka 13, uwundi afise imyaka 9, uwundi afise imyaka 3 n'inusu. Ego, uwundi yarapfuye. Uwo wundi afise umugore n'abana babiri, ariko nawe abaye mu buzima bubi kubera ntiyize aheze. N'uyo wundi ntiyize aheze kubera ubuzima mfise. Ego. Nivyo nagira nshikire. Mbega uno munsi aba bana ubareze gute, ko wumva uri wenyene? Babayeho gute? Mubayeho gute? Jewe ivy'ukuri nahora nsega. Nahora nsega muri Asiatique. Basha, ugenda ugiye kuyo mubosi, umubosi arakubarira ngo ingo mu cumba. Ugiye Ingo gusega. Ingo mu cumba, genda kwaka ikintu cyose ukeneye. Rero nkabiraba, none abantu bose bazoguma bancako, umenga je nabaye ikiraro. Ngaca ndamubesha, nzoza ejo, imba 50 ngende gukora, nzoza ejo, iyo porogaramu tuyigire ejo. Basha, ndabarya uko nyene, amahera ngaca ndandaza, ngaca ndiha inzu y'abandi. Ariko ubu narabihevye kubera narabonye yuko byonzanira ingorane, no gwara ingwara. Kandi abana ngabasiga. Ukabasiga bonyene. Ngabasiga bonyene kubera nije papa, nije mama. Yego, nico gituma naciye ndabireba ako kazi Ubu ko ntugisega mu bisanzwe, ntugisega? Singisega. None Kandi uca ukora iki kugira ngo ugaburire abo bana? Ego. Inzu ubamwo uvuze ngo urayiriha? Ndayiriha. Urapanze? Ndapanze, ariko ubu mberanye amezi 5. Ariko ndazi yuko Imana izobikora. Ego, kubera Imana yaradushize aha ku isi, yadusize ngo tuvuge, kubera ibimuga bavuga ngo ikimuga ngo ushobora iki? Ariko twebwe turashoboye. Ariko Imana niyo izi icyo dushoboye. Kubera Imana yarambaye ubuzima, je tuvuge ngavuka ku kimuga, najye nkaba ikimuga, n'abandi barumuna banje n'ibimuga. Ariko bakagufata Bagendana nabi. ubumuga. Bagendana ubumuga. N'abantu muri abantu, turi abantu. Ego. Ariko abantu bagaca bagufata nabi kutari, tuvuge bakakurengerako n'ibyo utazi, bakagushirako. Je narabaye cyane mu gasho kubera bamfunga kubera izudandazo. Wadandariza muri ville? Muri ville. Bakabirukako? Cyane. Bakabafunga? Cyane. Ariko umuntu yankunda cyane ni umushefu yitwa Muhamed. Ego, Muhamed yafise amateka n'ukuri. Yarabonye bataye ibintu byanje, akamba amahera, nkaca nza kurangura ibindi. N'umuhindu umwe akoraho inyuma y'isoko yo muri ville yahiye. Uyo muhindi. Barakoze kugufasha. Basha, barakoze kumfasha. None uno munsi ga mama Zawadi, ubigenza gute kugira urere abo bantu? Birangoye amafaranga cyane. y'inzu, ukurahe ration, ukurahe uduhuzu tw'abana? Eske abana bariga? Abana banje ubu ntibiga. Barahevye ishuri canke Barahevye ishuri, barahejeje? Barahevye. Ubu uri kumwe n'abana bangahe muhira? Ubu ndi kumwe n'abana batatu muhira. Ego. None ubigenza gute? Ukurahe amafaranga yo kubagaburira? Nyina telefone umuntu nzi, twarabanye, ngaca ndamutelefona, ngaca ndamuha nkeneye amahera yo kurya, abana banje bararemvye n'inzara. Ni kuvuga ubeshejweho n'abagufasha? N'abamfasha mu telefone. Ngoreshe telefone. None ga mama Zawadi, ko Ego. wari usanzwe udandaza kandi wadandaza ufise n'ubwo bumuga, Ego. uno munsi woshobora kudandaza? Basha, nibyo nkeneye. Nibyo nkeneye, ndandaze, ndambesheho abana banje, nibaze biyumvire yuko mama ni kimuga ngo naco ashoboye. Nkeneye kudandaza. Ego, n'ubu nyene ndonse umutayi, nodandaza, kubera akazi ko gusega andura guca bakubona yuko tuvuge Bagukoresha ico bashatse. Bashi ico kubera bashaka. Baguhaye. Kubera baguhaye noti yabo, kugira guhe ibyo 10,000, atangura kwanza kugutuka ngo wowe urakamuga, ngo cyangwa urigirisha, ngo ukoze ibyo bita kujugumira, ngo nibyo, ngo ukoze ngo turagurigisha, ngo turahabe hasha. Jye naraciye mu byinshi, gukubitwa. Tuvuge ndi umuvyeyi, mfise abana. Ari igihe kimwe hari umubosi yanguye muri Asiatique, anjyana muri ndoze muri miriware. Kumbe muri miriware hari hoteli. Byo sinari ndabizi ko hari hoteli. Wari wagiye kumusega? Arambara, nsanga ahantu kanaka, tora taxi unsange ahantu kanaka, niyo ndakurindiriye. Busha ndagenda kweri, ndamubona ko ari umubosi kwe, basha yiyemera. Ambara rero, aha utora bibiri kuryamana na jewe: ndaguha umukera, ndaguha iparasera, ndaguha inzu, ndaguha n'amahera wokora, kandi nuzofa usega, uzoca uba umubosi. Aramba inzoga ngo nywe inzoga. Ndabaye kuva mvuka sindanywa inzoga, ngo inywa na kimwe unakuvangiye na Coca. Basha, numva Coca, ndavuga reka nywe. Basha, ndanywa, mbejeje Wari kunywa. unashonje kuko wari wagiye gusega. Basha, nari nashonje kwe. Basha, ingene yanjanye mu cyumba, Navyo wamenye? Sinabimenye nivyo yashizeko. Sinabimenye. Umusanzu warafashwe ku ngufu. Warashoboye kwikingira hoho nyuma yaho? Basha, mu Baragukingiye. gitondo mvyose nasanze yasize iraki zitatu handu nari ndyamye, nsanga fye yahise. Ndora amahera, ndabaza uyo umuntu adusereva, ndamubaza: "None ahantu bikingira umugera ni hehe?" Arambara ngo tugende ndahakujana, ngo ndazi yuko uyo mubosi yaguhohoteye, ni kubera nakundu nari kubishiramo, kandi jewe siko akazi kanje. Akazi kanje niko gusereva abantu batandukanye. Je sinomenye ibyo byari byamuzanye kubera wewe. Ndavuga rero njyana, yaraciye anjyana hariya mu nduze ya Kigobe. Ndariha taxi, ndamuha amahera y'ifanta. Barambara wajya wihuta ariko urakomeye. Ariko ikindi gukingira unywa imiti gushika amezi 3, uze kandi wipimishe. Uzogaruke Uze, bakontorore. Ndagenda. Warasubiyeyo? Narasubiyeyo. Arangontora, aravuga naco urwaye, kandi ushimire Imana, ntuze usubire kwitega abagabo badafise umutwe n'amaguru. Nubona abantu bose batembera imodoka, wibajije yuko bose barakomeye cyangwa wibaze yuko bose bogufasha. Abantu bose sico kimwe. Basha, kuva ico gihe n'ubu sinzi ko nyine abagabo ndababona. Mpore, mpore, mpore. Ntabwo bose nabicaye. Mpore, Mama Zawadi. Duheraheze ikiganiro, sinzi ko hari ico wokongera ko, mugabo je nuvume ngo utaraheraheza, nobwira bariko baradukurikirana, muruva ko Mama Zawadi ibintu yaciyemwo ni vyinshi. Atubwiye ngira ngo igice. Ubuzima bw'umuntu murazi ko buba ari burebure, kandi murumva ko ari umuvyeyi w'umuhizi, areza abana. Hariho abo yasohoye, mugabo nabo nyene baguma ari abana. Hariho abafise mu nzu. Uno munsi ibidandazo yahora adandaza ntavyo agifise. Murumva ko yaburabujwe, ubu nta mutaha afise, ari muhira, kandi kudandaza arabishaka, sivyo ga Mama Zawadi? Yego, ndabikeneye rwose. Ni kuvuga ubufasha bwose bwoshoboka. Hariho umuntu ashobora kwiyumvira ati: "Jewe ntaco mfise nofasha umuntu." Mugabo wumve ko 2000 vyanje na 2000 vyawe na 2000 vy'uriya bishobora guteraterana, maze Zawadi akaronka amafaranga ariho ukwezi inzu, kuko urumva ko nta mugabo afise ubu, yaramutaye, yaragiye, ari wenyine n'abo bana. Reka Mama Zawadi atubwire ijambo rya nyuma kugira ngo tuheraheze kino kiganiro uno munsi. Kumbure tuzosubira kumutumira ikindi gihe atuganirire. Ingene Akajambo vyifashe. ka nyuma. Akajambo ka nyuma: murakoze kumpamagara. Icyifuzo cyanjye, abantu b'ibimuga turabangamiwe rwose. Turonka umuntu adushigikira, natwe bakatumva icyo dukeneye. Dufise abana. Mpore, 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 mpore. Nabo mfise ordonnance nimba ari zibiri z'imiti y'umwana. Banyandikiye umuti umwe gwa 75 000, uwundi gwa 18. Nagurishije ibikombe byanjye bitatu, namuguriye umuti umwe. Umuti usigaye ni uwa 75 000. Sinzi yuko nzoyaronga kubera uburyo dufise habimuga, turabangamiwe, dufatwa nabi, umenga ntituri abantu ng'abandi. Mudufashe. Mama Zawadi, turagushimiye cyane, kandi wihangane, ubuzima buragoye, wihangane, gerageza ukomere. Ego, wihangane. Hanyuma dushimire abariko baradukurikirana, tubasabe kubandanya mugira subscribe, mwiyaboneshe kuri iyi chaîne kugira ngo tuba ubutumwa canke ama message ducisha hano shishikare gushikira benshi. Ego, murumva ko Mama Zawadi ariko arasaba ubufasha. Nukuri umuntu wese ashikirwa n'ino video afise umutima wo gufasha, naho kiba 1000, wumve ko gifatanye n'ic'uwundi muntu, Mama Zawadi ashobora kuvuza umwana. Turabashimiye rero, Mama Zawadi. Ego. Murakoze. Ego, turabashimiye namwe muko muradukurikirana, murakoze.